Abraham, un hòmber ku no a midi e esfuerso pa praktiká e fe inteligente. Kuné nos ta siña ku e tamaño di e fe ta wòrdu midí pa su grado di sakrifisio. Nos ta siña biba pa fe i sakrifiká. Kuné nos ta konstatá e eksistensia di e eterno Dios Kriador. Awor a sosodé ku despues di e kosnan aki, Dios a pone Abraham na prueba i a bis'é, Abraham! Heme aki, Señor. Abraham ta siña nos ku no tin límite na e konkistanan pa medio di e fe. Ora ku nos ta invoká Dios, nos ta dirigí nos fe na un manera inteligente na e Señor ku a revelá pa Abraham. El a hasi promesanan i a kumpli ku nan te asta den e detayenan mas chikitu. Mira ahora hacia el cielo y cuenta las estrellas, si las puedes contar. Así será tu descendencia. Bo ta kere ku Dios por kambia e situashon horibel aki ku bo ta biba ku bo famia, den e amor, na e salud òf na bo bida finansiero? A yega e oportunidat pa bo hasi un prueba ku Dios pa medio di e sakrifisio, na kambio di e soño di mas grandi ku ta risibí Spiritu Santu. Na yüli e kampaña santu na e fe di Abraham, na Iglesia Universal di Reino di Dios, Kaya Industria Pariba number 32.